Wid tid i d-ittwalin TQ5 ass-agi, d ass 14 yunyu, d amulli wis 19 segmi iruḥen Yiqbayliyen ɣer Lezzayer tamanaɣt, qeccuc meccuc, sersen din tiɣerɣert n Leqṣer, ur teẓram akk acu i d-yeḍran. Nekkni dagi TQ5 nefra-tt akka, teẓram, di ṛṛay dakken ad nruḥ ad nawi tanagit n yal yiwen izemren ad d-yini kra ɣef tedyanin-agi i d-yeḍran di tefsut taberkant. Tura nruḥ ar Fransa. Fransa yettidir dinna yiwen umeɣnas, yiwen akken i Uqbayli, tuɣem tanumi ɣef t-id-twalim, acku yettekka akka tura deg umussu n le MAK, daɣen yella yeḥḍer di tedyanin-nni n 2001, u yexdem lḥebs, yeɛni yella d yiwen ixeddmen aṭas, akken qqaren aṭas i yexdem n tewlafin neɣ les photos, ugar n sin igima, neɣ plus de 2000 photos i d-yewwi si tedyanin-nni n 2001. Nniɣ, ad s-iniɣ i Malik At Lḥusin, neɣ ayen mu neqqar daɣen s tefransist Ben Ḥemmuc, akken i tsemma tmehrsa tafransist Ben Ḥemmuc, ad s-iniɣ i Malik, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul fell-awen akk Iqbayliyen, i Teqbayliyin, anda ma llan. Tanemmirt i TQ5 diɣen i ɣ-ifkan awal i wakken ad nemmeslay ɣef wayen i yeḍran di tmesbaniyin n tefsut taberkant di tmurt n Leqbayel. Tanemmirt akk i yigad, i tigad i yefkan akka leqder neɣ i s-ifkan azal i umennuɣ-agi-nni. Tanemmirt-nwen i kunwi, surtout abeɛda i TQ5 i d aɣ-d-irran azal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Malik, a wi yufan, ad nruḥ kan srid s aseqsi, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka amek i tɛaceḍ tidyanin-nni n 2001. Tanemmirt-ik, nekkni nella d les jeunes, d ilmeẓyen, bon, d tidet, nekkni di lycée At Uqbu, nekkini At Uqbu, parce que di lycée At Uqbu, d'ailleurs, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i Dda Musa Becrun, i Ǧamal Ben Sebbaɛ, i Ǧamal Zennati, i yigad akk i iqeddcen di lmumu-nni di tmurt n Leqbayel, surtout abeɛda deg Uqbu, anida d nutni i d aɣ-ifkan akka gini, amek ad d-nini, azal-nneɣ i wakken ad nissin d acu i d amennuɣ di lweqt-nni, nekkni d les jeunes i nella. Imi d-yewweḍ 2001, anida iǧadarmiyen n lɛar d wid i yenɣan gma-tneɣ Germaḥ Masinisa di Tizi Wezzu, d wigad diɣen i kidnappin arrac-nneɣ deg Wad Amiẓur, di lycée n Wad Amiẓur. Ɣef wayagi-nni, tamurt n Yiqbayliyen d tin i d-yekkren am yiwen wergaz, am yiwet n tmeṭṭut, i wakken ad naḍḥen, neɣ i wakken ad rren akka ɣer lḥedd-is adabu-agi amhersan, amesbaṭli di tmurt n Yiqbayliyen. D ayagi anda nufa-d iman-nneɣ daxel n umussu n leɛrac di lweqt-nni. D'ailleurs, uqbel ad nkumasi awal, ad nerr tajmilt tameqqrant i yimeɣrasen-nneɣ i yemmuten di tefsut taberkant, 128 deg-sen, llant tlawin, llan yimɣaren, llant temɣarin, llan d les jeunes deg waṭas yid-sen, anida adabu amhersan amesbaṭli d wid i ten-yenɣan s rṣaṣ, s les balles explosives, annect-agi d ayen ur nezmir ara ad t-nettu, d awezɣi ad t-nettu. D'ailleurs, ɣef wayagi-nni, tajmilt tameqqrant ama i TQ5, i Teqbaylit TV, i yigad akk i iqeddcen, i yimussuyen i iqeddcen, i wakken ur ntettu ara, i wakken ad nili mgal tatut par rapport ar wayen i yeḍran i 2001. I nekkni nufa-d iman-nneɣ nettkemmil amennuɣ, et c'est normal, parce que tamurt n Yiqbayliyen tekker-d am yiwen wergaz, am yiwet tmeṭṭut, ass-agi-nni, le 14 juin, d'ailleurs, ilaq ad nettmeslay i yal tikkelt i wakken tisutiwin-agi i d-yettnekkaren ur tettunt ara ayen i yeḍran di 2001, beɛda le 14 juin, ma ad neqqar le 14 juin, le 14 juin, anida d aɣref aqbayli i yulin ɣer tmannaɣt i wakken ad yawi tiɣerɣert n Leqṣer di lweqt-nni. Maca aṭas n yimdanen ur ḥemmlen ara neɣ ur beqqun ara ad mmeslayen ɣef yiwen wass yecban ass-agi-nni, parce que mi ara d-nemmeslay ɣef yiwen wass yecban ass-agi, tout de suite, on va parler du peuple kabyle, tout de suite ad nemmeslay ɣef uɣref aqbayli, parce que mi ara yalin 4 imelyunen, 3 imelyunen n yimdanen deg yiwen wass, deg yiwet n temnaḍt, i wakken ad awin kra n tɣerɣert akka, ɣef wayagi-nni ur ḥemmlen ara yergazen-agi neɣ igad-agi i yesseddawen tasertit di tmurt n Leqbayel, i wakken ad nettmeslay ɣef wass yecban ass-agi-nni. Nekkni deg umussu n ufran iman n tmurt n Yiqbayliyen, nekkni ur nelli ara d akabar, d amussu n ufran iman n tmurt n Yiqbayel, d amussu, c'est un mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. D'ailleurs, i d-ilulen di tmesbaniyin-nni n 2001, i d-ilulen deg idammen, i d-ilulen i wakken ad nkemmel amennuɣ ɣef tlelli n uɣref aqbayli, gar imeɣrasen i yemmuten di lweqt-nni, gar-asen gma-tneɣ Kamal Ircen i ɣ-d-yuran tilelli s idammen-ines, tagi d tilelli n uɣref aqbayli. Tanemmirt, a Malek. Aseqsi i d-iteddun, a Malek, keččini tesɛiḍ aṭas les archives, akka, tiwlafin s waṭas, tḥeḍreḍ aṭas n les conclaves d wayen i d-yeḍran, daɣen tkecmeḍ ɣer lḥebs, a win yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek i tkecmeḍ ɣer lḥebs, melmi, anda, acḥal i tesɛeddaḍ daɣen di lḥebs? D aseqsi yelhan diɣen wagini, parce que diɣen c'est un chapitre diɣen daxel n le mouvement. Nekkini, gar yimeddukkal-iw aṭas i nella di lweqt-nni, zemreɣ ad d-bedreɣ akka seg-sen, ama d Sufyan Ɛejlan, Ẓahir Ben Xlaṭ, d Xaled Useɛdi, d aṭas n yimdanen akka gini dinna deg Uqbu, anida nqeddec, le pouvoir yebɣa ad aɣ-yawi ɣer leḥbas, yexdem-aɣ recherche, neqqim, d'ailleurs, ad rreɣ tajmilt i warrac n Tefrit, dinna deg Uqbu, d nutni i ɣ-iffren, i ɣ-ijemɛen dinna di Tefrit, pendant plus de 3, 4 mois, nekkni nettɛici dans la clandestinité. Bon, nezmer ad d-nini nɛac kter daxel la clandestinité, mais surtout les derniers 3 mois, anida nella recherche, keččmen-aɣ-d ar yixxamen-nneɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, surtout abeɛda nekkini, kecmen-d s axxam deux fois neɣ trois fois bac ad awin les archives-agi exactement i d-nehder, parce que di lweqt-nni jemɛeɣ aṭas les archives i nesɛa, jemɛeɣ-ten ar ɣur-i, aṭas i sɛiɣ ar ɣur-i, bien sûr, mais bɣan ad ten-jemɛen, bɣan ad ten-awin, kecmen-d s axxam deux fois déjà bac ad ten-awin, ur yusin ara ad ten-awin. Et après, ṭṭfen-iyi nekkini personnellement, ṭṭfen-aɣ tlata yid-neɣ deg Uqbu, yella gma-tneɣ Belqasem, gma-tneɣ Tufiq d nekkini. Ṭṭfen-aɣ deg la ville, neqqim deg la ville, nettɛassa iman-nneɣ, bien sûr, mais mačči am zik, mačči am ussan imezwura, parce que commencé ttserriḥen i ḍḍiq-nni i xedmen. Alors, ṭṭfen-iyi nekkini personnellement, ṭṭfen-iyi deg Uqbu, la fin 2003, vers avril 2003 i ɣ-ṭṭfen. Dinna i bɣan ad rẓen vraiment le mouvement, parce que fkan-asen kra n yimdanen i iruḥen négocier, kra n yimdanen, d'ailleurs, le pouvoir algérien, il a créé les Farouches, ur yusi wara avec une équipe akkenni, umbeɛd Benflis i ixedmen taqsiṭ-agi. Après, Uyeḥya iɛawed yessawel-d diɣen akina i leɛrac i wakken ad négocien. Di lmumu-nni, nekkni nemgarad tiktiwin daxel umussu n leɛrac, anida llan yigad i yebɣan ad ruḥen ad négocien, llan yigad nniḍen i nella nekkni, la coordination Uqbu, la coordination Tazmalt, lǧiha-nni-nneɣ, on était contre la négociation. Et d'ailleurs, c'est pour ça que le pouvoir algérien di lweqt-nni, il persiste ad aɣ-yawi ɣer leḥbas, il persiste ad aɣ-ireẓ, parce que d nekkni kan i yellan neqqar-d d akken ur ilaq ara ad nruḥ ɣer les négociations. Mais rien n'empêche que le mouvement des Arches, en grosso modo, il a pris la décision d'envoyer les responsables di lweqt-nni i wakken ad ruḥen les négociations. Nekkni igad ur iruḥen ara, eh ben, ẓedmen-d fell-aneɣ aṭas n yigad i wwin. D'ailleurs, llan yigad même, zemreɣ ad ten-id-adreɣ, nekkini anda i sɛeddaɣ lḥebs, deg lḥebs Lexmis, deg Bgayet, i d-nesɛedda lḥebs-nneɣ nekkni. La première fois i d-neḥku tagini, avant les négociations, s kra n lweqt akka. Yella gar-aneɣ gma-tneɣ Bezzab Ben Menṣur n Sidi Ɛic, yella gma-tneɣ Xuḍir Ben Warat n Wad Amiẓur, yella gma-tneɣ Fares Weǧdi, d gma-s Xellaf n Ukfadu, yella gma-tneɣ Ḥanafi Semmar n Tifra, lǧiha-nni n Sidi Ɛic, aṭas yid-neɣ i nella dinna, bufraqen-aɣ, bien sûr, mkul yiwen anda i t-rran. Et voilà, tura nekkni amennuɣ-nneɣ ur icudd ara ɣer lḥebs. Ma nesɛedda-d lḥebs, neɣ, parce que mi ara nettwali imeɣnasen, neɣ mi ara nettwali ibabaten-nneɣ, parce que mi ara nwali yiwen wergaz am Dda Ferḥat, Ferḥat At Sɛid, le président du gouvernement provisoire kabyle, i yesɛeddan aṭas n tikwal leḥbas di tmurt n Lezzayer, mi ara nṭil ar Muḥemmed Harun i d-yewten 11 n sna, mi ara nṭil ad naf iman-nneɣ quand même nekkni nesɛedda ccher, cehrayen, 3 cchur, mkul yiwen acḥal i d-isɛedda seg-neɣ, mačči d lḥaǧa vraiment tameqqrant, mais quand même, c'est un chapitre dans l'histoire. Tanemmirt-ik i keččini diɣen i ɣ-d-iposin la question-agi-nni. Et par rapport à les archives, les archives, nekkini tura akka i sɛiɣ ɣer ɣur-i plus de 500 clichés, mazal ur d-ffiɣen ara, même pas, je les ai développés kan, i wakken ad ten-nḥareb, mais mazal ur d-ffiɣen ara, aṭas i nettheggi lecɣal diɣen, nettheggi yiwet n tektabt ara d-iffɣen, aql-aɣ nettheggi-tt, nxeddem seg-s leɛnaya par rapport à le Printemps noir, nesɛa aṭas n les vidéos, nesɛa aṭas n tlufa, c'est normal, nesɛa leɛnaya un archive par rapport à la liste des blessés, les blessés yellan surtout deg la vallée-nni neɣ deg Uqbu, sɛiɣ lǧiha n Bgayet presque complet. Aṭas les archives i nesɛa, et j'espère bien que les archives-agi-ni, c'est le moment anida ad d-ffɣen vraiment i tafat, ad ten-walint tsutiwin-agi-ni i d-yettnekkaren, parce que quand même, 20 sna-agi-ni, deg wasmi ḍrant tmesbaniyin-agi-ni, deg wasmi i d-nesɛedda akka ṭṭiq-agi-ni, nezmer ad s-nsemmi ṭṭiq, nezmer ad s-nsemmi daɣen akkin ad akemmel n umennuɣ ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Tanemmirt, Malik, ɣef ttfaṣil-agi, dɣa asmi ad d-ffɣen les archives-agi, asmi ad d-iffeɣ wedlis-agi, ad tili daɣen timlilit nniḍen n TQ5 yid-k, i wakken ad d-nawi ameslay fell-as. Aseqsi kan aneggaru, twalaḍ, Malik, keččini atan tkecmeḍ ɣer lḥebs, ussan-agi yeṭṭuqqet umeslay mliḥ ɣef temsalt n Abrika, gar wid i yellan akka qqaren belli d lbaṭel i yeḍran yid-s, d wigad yeqqaren yexdem akka d wakka. A wi yufan, keččini tesɛeddaḍ lḥebs, netta yesɛedda-d lḥebs. D acu d tamuɣli-inek ɣef annect-agi, a Malik? Tura, par rapport à la négociation, Belɛid d yigad i yeddan yid-s, parce que mačči d Belɛid kan i iruḥen à les négociations. Dagi, je suis pas en train de, je vais vraiment, amek ad d-iniɣ, ad ssefhmeɣ i Iqbayliyen-nneɣ d akken je suis pas en train de défendre Belɛid Abrika, neɣ wayeḍ nniḍen, neɣ wayeḍ nniḍen. Mais tidet, awal n tidet, ilaq yiwen ad t-id-yini, parce que Belɛid Abrika ur iruḥ ara iman-is ad inégocier d ddula n Lezzayer, maca c'est le mouvement des Ɛerc di lweqt-nni i yeṭṭfen une décision anida ceggɛen une délégation i iruḥen ad négocier. D'ailleurs, llant les familles des victimes, aṭas i yellan deg-sen, aṭas les délégués diɣen i yellan, llan wid n Bgayet, llan wid n Tizi Uzzu, llan wid n Tubiret, yedda gar-asen am netta am yiḍ nniḍen, c'est normal. Tura umbeɛd, bac ad ak-d-kecmeɣ deg ttfaṣil, ma yella kra i yexdem, neɣ ma yella kra i s-d-tefka ddula, neɣ ma yella kra ur s-d-tefka ara, annect-agi ur t-nwala ara, nekkini personnellement, j'ai pas de preuves fell-as belli llant leḥwayeǧ-agi-nni. Tura ma yella wi yesɛan les preuves, ad ɣ-t-id-yini, a xuya, aql-aɣ udmawen. Ma d igad-agi-nni i yesberburen akkagi kan, qqaren-d kan deg uqerray-nsen kan, kul yiwen amek, parce que iḥemmel ara Belɛid, neɣ parce que iḥemmel ara Racid Ɛelwac, neɣ parce que iḥemmel ara Malek Ben Ḥemmuc, neɣ parce que annect-agi d lḥaǧa nniḍen. Umbeɛd, bac ad nuɣal ar le mouvement, neɣ bac ad nuɣal ar winat, quand même, on était déçus par rapport à la participation-nsen daxel les négociations et par rapport diɣen à la suite, anida la Kabylie, il a créé un mouvement pour l'autonomie de la Kabylie di lweqt-nni en 2001, deg 2003 d asawen surtout. I nutni d igad i d-iffɣen mgal lxedma-agi-nni, annect-agi diɣen akken ilaq ad t-id-nini umezruy, mais après, ayagi d-qqaren ahagi medden fkan-as-d, ur s-d-fkin ara, ixdem akka, ixdem akkagi. Nekkini personnellement, j'ai pas de preuves sur ça. Et oui, ma yella wi yesɛan les preuves, eh ben, aql-aɣ udmawen ad aɣ-tent-id-ifk. Umbeɛd ad d-nernu yiwet nniḍen diɣen akina, i tsutiwin vraiment i d-yettenkaren, parce que tamurt n Yiqbayliyen teḥwaǧ vraiment amussu n timunent n tmurt n Yiqbayliyen di lmument-nni, axaṭer yewweḍ-d wanida ur nefki ara confiance i wiyaḍ nniḍen, am ipartiyen politiques, am i leɛrac di lweqt-nni, parce que ffɣen-aɣ afus. Dda Ferḥat dinna yefka-yaɣ-d anida i nezmer ad neṭṭef akkagi-nni lman, akken i neqqar akkenni, yefka-yaɣ afud, i dinna, igad ur kcimen ara ar daxel la mouvance-nni, nuɣal am akken nesɛa cwiṭ n ccek yid-sen, parce que quand même, ma nɣeln idammen, ulac anwa i yettuḥasben, iǧadarmiyen nuɣalen-d ar tmurt n Yiqbayliyen, umbeɛd ad nuɣal alma d Belɛid-agi-nni, nekkini, je lui reproche kra n tlufa, par exemple, anida d-wwin Uyeḥya ɣer uxxam n Lwennas, anida xedmen akka kra n tlufa i d-yettakin akka udem belli ddan d ddula n Lezzayer, annect-agi nesḥassef s-yes. À part ça, Belɛid d yiwen n lɛebd, d'ailleurs, j'ai gardé contact avec Belɛid, avec Rachid Ɛelwac, avec akk atmaten-nneɣ i neqdec, yella leqder gar-aneɣ ar ass-agi-nni, i d-iǧǧ Rebbi leqder gar-aneɣ, axaṭer wagi d tasertit, ur ilaq ara ad nessexlaḍ ay atmaten ayen yellan personnel d wayen yellan di tsertit n tmurt n Yiqbayliyen. Chacun assume sa responsabilité devant l'histoire de la Kabylie. Tanemmirt a Malek, d amɣar, d imeslayen izemniyen, akka, ɣas akka nemgarad di tuktiwin, da luqra ad yili leqder gar-aneɣ, akka i d tametti ileḥḥun ɣer zdat. A Malek, a gma, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tnagit-agi. Ad tesmektiɣ kan wigad aɣ-d-yettwalin belli d tanagit gar tinagin i iɛeddan, tigad ad d-irnun, acku aṭas ad d-yilin i wakken, akka i t-id-nniɣ tikkelt yezrin, belli nettɛaraḍ ad naru amezruy s wudem isliẓri, a wi yufan akka, yakk akka nettekka, akka d-tenniḍ awal, tenniḍ-d TQ5, Taqbaylit TV, atan aṭas n tilivizyuwat nniḍen i d-yettlalen de plus en plus, d ayen yesqewwen akka annect-agi, xaṭer deg wacu-ki nxuṣ aṭas, aṭas, tura a wi yufan d nekkni ay yarun amezruy-nneɣ, ur nettaǧǧa ara wiyaḍ aɣ-rekḍen akken i leɛben yis-neɣ, akka akken i sen-ihwa, aɣ-ttawin s anga i sen-ihwa, tura d nekkni ay yarun amezruy-nneɣ. Taki, i tikkelt nniḍen, ad k-iniɣ tanemmirt-ik a Malik a gma, ɣef tnagit-agi-inek. Awal-ik aneggaru, ma ulac aɣilif, ad tt-nekfu s wannect-agi? Tanemmirt-ik a gma-tneɣ, tanemmirt tameqqrant i TQ5 i tikkelt nniḍen i d aɣ-d-issawlen, i aɣ-irran azal, tanemmirt-nwen. U ad d-rnuɣ kan awal aneggaru, ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i yimeɣrasen n tefsut taberkat, tajmilt tameqqrant i yimeɣrasen n teqbaylit, ama di 63, ama uqbel, ama d Lwennas, ama d igad akk i yefkan idammen-nsen i wakken aɣref aqbayli ad yidir di tlelli, ad asen-iniɣ diɣen akkin i Iqbayliyen, i Teqbayliyin, amek ad d-nini akkenni, d amerbuḥ umnay aqbayli, le Parlement kabyle i d-ilulen, i wakken ad nernu tanḍa n nnaḍḥet diɣen akkin ɣef izerfan n uɣref aqbayli. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant akk i yigad i iqeddcen i wakken ur tettili wara tatut, neɣ i wakken ad nili d ṣṣeḥ d tidet d imeɣnasen n tlelli n tmurt n Yiqbayliyen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit ar tikkelt-nniḍen. Tanemmirt a Malek At Lḥusin Ben Ḥemmuc. Ma d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, ad ken-id-smektiɣ kan, yal yiwen deg-wen yesɛan tanagit ad tt-id-yini, atan ad ɣ-d-yaru i TQ5 ɣef tansa-agi taliktrunit i tettwalim akka s wadda. Nekkni s lferḥ ameqqran ad tt-id-nesken di tiliẓri n TQ5. I sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.